ISIS nih Japanese pahnih thah ding in video ah a tar. January ni 20 ah Islamic State nih dollar million 200 na kan pek lo ahcun kan tlaihmi Japanese minung pahnih hi kan thah hna lai tiah video in an tar. To the Japanese public, just as how your government has made the foolish decision to pay 200 million to fight the Islamic State, you now have 72 hours to pressure your government in making a wise decision. IS tlaihhrenmi Japanese pahnih cu Kenji Goto, freelance journalist minthang le Haruna Yukawa an si. Japan cozah nih suimilam 72 chungah dollar million 200 na kan pek lo ahcun IS nih kan thah hna lai a ti, Reuters nih a ṭial. Video ah biachimtu IS nih thilnak ai hruk, a hmai ai tuam i Mirang holh in a chim. Lutan tawntu pa he an aw ai khat. Cu pa nih cun Japanese Prime Minister Abe sinah biacah phun in a chim. Japan Prime Minister, Islamic State ram in kilometer 8500 renglopi ah na um nain hi crusade ah hin nai tel tiah nemte le pah bu in a ti. I uangthlar bu in kan nu le pawl le ngakchia pawl thahnak le Muslim inn hrawhnak caah dollar nuai 100 na ṭhenh hna. Islamic State ram kauh donhnak zuam in Muslim biaknak a pialtakmi pawl training peknak ding caah a dang in dollar nuai 100 na ṭhenh chap hna tiah a ti, AP nih a ṭial. January ni 18 ah Prime Minister Abe nih Egypt ram a tlawn lio ah IS atu liomi ram pawl caah dollar nuai nuai 2.5 ṭhenh ding in a chim. Ralkap caah hmang dingmi bawmhnak a si lo. Iraq le Syria ram ralzaam caah dollar nuai 200 hmang ding in sehchih a si tiah BBC nih a ṭial. Prime Minister Abe nih IS tlerhkhonnak hi ngaihthiam khawh ding a si lo. Tlaihhrenmi nun chanhchuahnak ding hi papeknak sang bik a si. Japan nih ralhrang rianṭuannak doh ai ngol lai lo tiah a ti. Tokyo ah Japan Foreign Ministry nih IS tarmi video hi a tak a si maw si lo ti kan check lai a ti. Japan cozah cabinet nih IS tarmi video lehrulhnak kong ceih ding in a thanh.